अभी तक इंडिया ने जिसे सबसे ज्यादा प्यार देकर बना दिया है हाईएस्ट वोटेड कंटेस्टेंट, उसका नाम है स्टीव जर्वा। Mentah ke video nganun rak cipi ban ngakwa man berpau ipi ya ke voting result jong ke India Best dan Sar season 4 nadok bapi sedang ban vote ya Steve Jarwa hadok kene ke tiyo jong ke santarik batkan ruterin. Hagane ke episode jong kene ke tiyo baladep jong ke santarik batkan ruterik ke India Best dan Sar kalap pembena ya ke voting result jong ke tiyo barok nadok basdang ban peli ya ke voting lain. Haduk kene ke tiyo baladep jong ke santarik batkan rutering. Hangne uje bahnu sali ulah pembena ba Steve udai uwe na ki contestant bagi paiba nong sonong jong kari India barok hi kawe kila ichisha bat kila kersan porang. Uje bahnu sali ulah pembena ba Steve Jarwa udai uhaya swot na barok ki contestant. Steve Jarwa ulah tam vote ya unepo bat ya kiwe ki contestant.